Text kahowmei tei. Kum sa e khou tei, chana thiu, nangniw ta Ravguangc rui kawmei hei zauc o, twna sa tuang se. Jisu Khrista rui nang ta kawmei ganv khou, ramei thei nang ta leader khang kawmei ganv khou, church khou kawmei ganv khou, zauc chuyna zauc o, twna sa tuang e. Kummei chut ke kamei rui kumna sa the. Mbaanvmei zauc khou, mbaanvmei zauc khou, nangniw pang khou ningtingmei azuh mak ge, sangdaimei azuh mak ge, lungcgaymei azuh mak ge. Leadership tei zauc guang ba ganv khou, ningtingmei, kumna English khou sw kum sa e. Wise, influential and noble birth. Noble birth twmei kapu pakpou thangc rui na kumna lungcgayna ni, kapi sw guangmei nunc pang kummei. Lat sa heina kumna khana, power sinna bammei nunc, ramei thei, lungcgayna, ningtingna kumna research swna bammei nunc, kaniw guay hei, kazauh mak ge cho, twna sa tuang e ni. Church member pang khou tei, Ravguangc rui kawloumei nunc ke kaniw ta ni kawlou the tiki tabui swna, hei khou tei, kazauh mak, how mak ge twna sa tuang Paul rui tho. Mi tuang church Paul, Corinthian khou tei, lungcgay the ta bammei nunc kazauh mak ge tabui sw twna, twmei tei kumna than tuang hang the. Kumna kaniw thu, noble, they don't look to God. Ravguangc ta kazauh dam mak khe tu e kaniw thu. Kumna Mark tuang, Ravguangc ta zauc dam mak khe kummei nunc pang tei. Kaniw rui Bible reference akhat ti the. Mark chapter 10 tuang verse 23 khou 25 khou tei. Thow cho tiki, the rich young man, lungcgaymei pu chabuan akhat ruina, Jisu Khrista daeng khou guangmei ganv khou, Jisu theilaymei, Jisu chanruai sw nimei kiu, heipu khou tei zauc tho twna ni. Mark chapter 10 tuang verse 23 le 25 phat nunc khou tei kumna sa e. Kamei hei mpeyna lungcgaymei pu e twna Mark chapter 10 tuang verse 22 khou tei, rich man twna sa ta kamei hei lungcgaymei pu khan e twna sa e. Kamei hei young, kapumc gay kamei alau chabuan tan kanmei pu di e. Kamei hei mpeyna ramh ngammei pu e twna hei. Matthew, mi tuang pary de tiki Matthew ruina hymei 19 tuang 22 khou tei kumna kamei hei chabuan e twna sa e. Kumna kamei hei Luke 18 tuang 18 khou thu kamei hei ruler de di hei tu ni heipu hei Jisu daeng khou guangmei pu the. Lungni lungcgay, chabuan kapumc tatmei kaningting nai kamei ramei thei ruler, Jewsmei tuang ruler hei de sa e. Jewsmei guay ta zaucsinna kakandih khou guay khangna zauc bammeipu ni, tingkam bammeipu, heikumhmeipu e twna sa e. Heipu hei guang the tu e. Meic gaypouc, na Jisu ta sa e ta. Tukumhmei thei ai ringcsuangmei, eternal life, ringcsuangmei lou puni cho twna ni guang than the tu e. Kummei ganv khou ta, Jisu rui sa tuang the. Meic gaymei ganv khatna sini mai e, Ravguangc na de twna sa tuang. Heipu lungning tei thay tang hei na Jisu rui. Meic gaymei hei taanv gaymei talou twna kakhat, mei thei ni, ramh kha kiu, tat pat gay twna, tii pat gay twna, ramhmei thei kum tu rui, ringh hang taanv tuang the twmei kaniw ho, ning the twmei tei, thay limei thu, meic gaymei ganv khatna sw mak ge, Ravguangc na de twna sa tuang. Who is God? Ravguangc thu thow cho, meic gaymei ki thow cho ti, kamei thu nzianmei, hei ti si. Maansei thu nzianmei ga re tw tuang the. Hei Jisu tuang lungning di de. Meic gaymei ganv khatna sw mak ge, Ravguangc na de. Twna heipu tw rui na kumna Jisu rui daw tuang e tu e, kumna sa kan tuang e tu e. Ravguangc na de gaymei, Ravguangc na de nzianmei. Hei aniu ta nzianmei kasiamh tha khang tei heipu tuang pary khou ta counselling sw kum tuang the. Kumna Jisu hei, Jisu rui na Ten Commandment, Exodus 20 tuang 12 rui 16, Ten Commandment tei tiningtow the tu e. Meicdaw nuh mak ge, saram nuh mak ge, lungcmaan nuh mak ge, kahaw nuh mak ge, meicguan nuh mak ge, nangpui nangpu ta chakhwang sw nin te. Mi hei nang ningtow bam dai ni. Paul rui na kumna, ramei te, Jisu rui na lungc gaymei pu tei sa the tu e. Hei tei thu alau khou rui ai piu guang ni the twna sa tuang. Kumna ai, tw sa, ngak guang di the twna sa e. Ngakna ni, ngakmei twmei le, piumei twmei ni mpeyna kanei nai lat hei ni, lat hei kathuk naimei nai, tina thanmei nai the. Ai ngak guang di the twna sa tuang mipu rui thu. Ngak guang di the. Kummei chot ki Jisu rui, ramh akhat thu gat di e twna sa tuang ni. Ramh akhat gat re twmei thu, nang kai, kai gay kaningmei ta nzian nina re twmei tei ni, kai nimei tuang matang khang e na ning e. Nang khou na, kummei ti thu nang ring ni ti thu ni, na khat the, tabui sw ni tiki. Nang khou naimei guay ta zuan lana lungcsimei khang tii tia. Heikum la ta ka athei la tho tw tuang ni. Kum samei ganv khou heipu ta Bible rui sam thu kazauh kai mei the, nungai makmei tei ni, Jisu khou kalian the tw sa e. Tabui swna kamei nungai mak tuang cho. Kumna Bible explanation tiimei nunc rui na, heikumhmei nunc tei gospel sw ni mak ge. Kalam thu nangniw lan tei lungcsi mak khang tiu, tiu di demand sw ti mak, gospel hei nking ni mak ge twna sa e si. Kum twna kamei hei Jisu tuang lat tei chu mak ganv khou nungai mak khe. Kumna athei la o twmei ganv khou, Jisu thei lana hei ta di ganlouna ta nimei twmei hei, kanow gaymei ni, kanow gaymei ni, lau gaymei ni ni, katuang mpeyna position gaymei na gay kan e, syan ni na gay kan e. Hei ti ganlouna tat kha, kumlou twna kanei mak rui, katuang syan tei ni, bulou, bulou dat ru o tw dat di se. Kum timei thu it is too hard kakhang ni, kung hang the tw tuang hei tu heipu ta, ta dat kan the twna. Jisu thei la nimei thu kaman kung hak de, lan guay ni zuan o tu ni, ta ni ta pat o tu, ganlouna ta ngam mak ge twna heipu tei thu han dat kan the. Kum twna Jisu rui kum sa e tu e, kaziap nunc khou sa tuang the. Lungc gaymei nunc, kauhmei nunc hei, Ravguangc ta suang, kaniw lan ta, kaniw tuang property, kaniw tuang job ta nzian the kum tina ni. Kalou sa kanmei tei how mak ge tw bam tei ni, kum tina re twmei tei Jisu rui na kumna salou tuang e tu e. Kumna hei ru khou rui na, kaniw thu meic saengmei, meic daihmei timei thu, verse 35 to 40, 44 phau khou tei, 45 phau khou tei, same Mark chapter 10 tuang verse 35 le 34 khou tei pou kei the. Takum bo tiki, Jisu ziapmei nunc pang khou ni kumna, mansei gaymei hei, kariumei ganv khou tei kumna, kapy sw nimei ni Jisu ziapmei pang ni kumna, ziap ruhna kanei khou tei ni, galiangmei ziap sw khang, ai tingkauh thangc guang ba ganv khou ni, banzai bandaw dungc khang twmei kani lungning khou kummei mpeyna kumna siamruai sw suina Jisu thei la ni ni ta re twna sa e. Kumna ganv khou tei James le John tuang kapui nganvna ni, anu nei ta tingkauh kani thangc guang ba ganv khou nung tuang banzai bandaw ti dungcna o twna sa ba ganv khou, Jisu rui kum sa kan bo, hei ti ai rui taanv khang ram ge twna sa tuang ni. Ai rui taanv khang ram ge na, nang nei ai zang nimei buang zang nuh dai ni, ai rui na, tabui cho, baptize sw mak kumna sw nuh dai. Yes, I do ni, ai kum ngam de twna kanei daw e ta. Cup twmei kabo thu, ai zang nimei cup twmei kabo thu, suffer. Ai ryanramei kumna nang nei ryanra diu dai ta tuang e tu e. Ai zang nimei buang samei tei ni, Jewsmei lat biak thangc rui na kaniw thu, cup tu ti thu, buang tu ti thu, ryanramei ta re tu e. Ai baptize swmei kumna, nang baptize sw nuh dai ni. Hei lam khou ni, ai katina pou towmei khang e. John the Baptist rui guangmei ganv khou tei, John the Baptist rui na duilummei thu ni ai lunghlaic the twmei chin tuang na di ta. Kummei chot ki Jisu Khrista athei tangc guangmeipu rui na baptize sw dat nimei thu, Jisu zanc khou rui baptize sw, Jisu zanc khou rui lwmlouna baptize sw ding cho. Kummei nunc guay tu thu with fire, mei le kazauhna twmei ta, Holy Spirit kazauh ti ta. Jisu Khrista hei akhang rui theilouna ringcthau dat kan the twmei hei, ai ni lwm the, thei ni ring ni ai Ravguangc Nac Jisu rui na thuak patloumei ti sw ni the twna ravchaptatmei nunc thu Ravguangc tuang bumaengc gualou chang e tu e, pumtan lou tow chang e tu e. Kum twna, ai rui na baptize swna kumna sw pun dai, yes twna kanei daw di ta. Hei tei, Jisu khou theilaymei timei thu, kanei thei ni theilou chang de tu e. Kumna theilou chang de tu e Jisu zanc zaeng rui. Kummei chot ki Jisu rui thu, ai kumna theilou bam sini, atuang abam khou bam e, in my place, Jisu zanc zaeng khou rui, theilou bam sini, banzat bandaw dungc nimei thu a rui tii khang ram mak ge tw tuang si. Apu rui tii khang de na ni. Kapu rui tii nimei ki tabui cho tiki, kapu latpiumei nunc, nzianmei tuang kanggaymei nunc, pupiu suimei nunc guay ni, according to his love and according to his faith ni, tii khang de, Ravguangc na rui hei tei tii khang de tw tuang se. Kum twna heikum timei thu, meic daihmei nunc hei niamh keyna ni, kumna sw nimei tuang hei. Kumna First Timothy tuang 3 tuang 11 khou tei, it is not wrong to desire to be leader in the church. Ai tuan guay ni, church khou tuan e twmei hei tuan guay kadoh tuang e twni sa kummei Bible khou tei. Hei thu, meic guayna siamruai swlou zauc ni e ni. Meic guayna ta siamruai swlou zauc ni e. Sa Christian leaders na bammei nunc, pastor kei nganv nai e, Ravguangc tuang associate level khou rui, North East level kum ek tuang level khou rui Ravguangc khang mpeyna zago hei kumna tana bam gaymei nunc hei mansei tuang siamruai swmei de twmei hei. Kumna First Peter 5 tuang 22 le 3 khou rui zauc e ti thu, atuang lauziu ta zauclou o, rianglou o twna sa bammei, kapha kaphi khang ning rio. Kumna cho tiki kaniw ruc khou ngamv sin rio, ki kaniw guay ta suai mak khang gaengna swlou o. Hei de leader tuang quality, nang ta ata kawloumei kiu hei khang the twna. Aniu kaikhunc khou lauziu mpeyna nai e ni, aniu tuang riangluai khou mpeyna nai e. Hei guay ruc khou ti thu tabui swna tiki, aniu kapha kaphi mak nga, aniu tuang sei hei lau ta nimei si ganlouna thowkumhmei bam khou kumna ta lana ni, kumna siamruai swna kakhat ta kumna nzianna kumna sw bam khang, Ravguangc rui kawloumei tuang the kumna sa the. Kumna verse 28 le 29, 27 le 28 khou, ningtingmei nunc khatni tanmei nunc ta tizak khang twna sa e. Ningtingmei nunc khatni mpangmei nunc ta Ravguangc rui kapah e twna. James 2 tuang 5 khou ni kumna, lwmmei khou lungc gaymei sw khang khatni Ravguangc guangcdic laa khang nsuanmei khatni mpangmei nunc ta kadaw e. Kalou sa kamei ti kumna, James Bible khou ni hylou e. James ganv khou lwmloumei nunc hei, Ravguangc tuang taanv taanmei nunc hei tabui cho tiki kaniw hei lungcsi the kum timei ho, ningmei guang tanmei khe mbaanv ram khou. Lungcsimei, suanmei nunc ta thu society rui na ni, howtaw chak mak twmei tuang, kummei pain, kummei tuang burden tei nai bammei nunc, nai bammei ganv khou tei, gospel hei dinc guang rap twmei ganv khou, Paul kaniw rui dinc guang rap ganv khou, ataw, aniu taw kandih thu katuang ryanramei thu mata khatna de tiki, tingsaengzaeng tuang ni, aniu Bumaengh, Jisu Khrista khou lwmlou the, aniu thei se tingsaengzaeng nungaina lungc puni twmei tuang ni. Heikumhmei tuang hope hei tii timei thu, as, taw ryanra bam sini thei thangc kiu, tingkauh thangc kiu lungc gay ra de ti thu, hei khou di the gu nimei twmei hei, lungcsimei nunc tu gut phum lou dat timei tu ni, kapanty naimei guay, kalan naimei guay ni kumna tii pary dat timei thu, kumna kaniw guay hei, kaniw ta hei, Ravguangc tuang taanv khou thu, kalingmei, ravchaptatmei, kapanty kagutlou chakmei nunc ta thu piu di cho. Kum timei thu kumna kaniw ta hei, piulou the tu the. Kumna, kum tina, thowkumhmei thu James 1 khou tei 9 khou tei zay kauhloumei ni nai the tu e. Heikumhmei ganv khou tei, heikumhmei nunc tini, nangniw lungcsimei nunc ta nangniw zay kauh e twna nangniw chakthuang nuh mak ge. Ravguangc rui de kalou, katuang theme khou tei ni, ni tei, nang ta lungcsi bam khou rui zay kauhlou the. Kummei thei lungc gaymeipu ding tiipat gay mak tho twna tiipat, hei tuang ba James khou ti sa na, tiipat gay mak thona tiipat twna ni, lungcsimei tuang level khou tikeylou bam nuh di na nang ti hei ni. Kumna sini khou tei, ai rui tiipat gay twna de, ai rui alan tiipat gay twna kum lungc gaymei ni kumh mak khang, lungcsimei ni leadership sw tike twna kumh mak khang tei, prau ganv khatna sin Ravguangc khou, nang ta zay kauhloumei thu, Khrista Jisu paan khou na rui de twmei tei hei khou ni, kumna James khou ni kum dinclou the. Ravguangc tuang gaychamv hei, ningtingmei nunc ta tizaklou khang twna sa e. Ningtingmei nunc hei tabui cho ki, ningtingmei nunc hei Greekmei, Jewsmei hei kumna mi tuang Bible khou thu how gay mak e. Kalam kiu thu kaniw rui na Gentilemei, Greekmei, Rommei, kum kummei pang hei akum bo tiki, the Son of God, Saviour of mankind, could not die on the cross. Ravguangc mei, Ravguangc na khat sa kandih khou kai lana ni. Kahaw lou guaymei le, meicdawmei tuang nunc ta raymei tu kumna ray lana cross khou theina twmei tu. It is foolish ni, mpangmei taanv de Ravguangc tuang. Kumna Jisu tuang film zauhmei, Jisu hero thei tene hui tu tu bammei pang zo tu kummei tini. Hei ni tini Christian ramh ding cho. Kumna Greekmei nunc hei kum Christian ramh angmei nunc khou gospel hei dinc gut bam ganv khou kaniw thu kumna nzianna dinc gut the tiki kaniw thu ningtingmei nunc the tw timei ho ni. Ningtingmei nunc e tw timei thu kaniw hei mei thu pangmei tuang de. Ravguangc akhat sw di thu Ravguangc tuang lwn tei lianna, ngammei ta lianna gulou ni tuang de ta Jewsmei rui ni the. It is a stumbling block tw sa e. Mi tei thu aniw ta kalanv pi tau tw sa e. Jisu cross khou theiclou the twmei hei aniw khang thu nuh mak ge. Jewsmei guay rui lou ngam mak ge, scribemei nunc rui lou ngam mak ge. Tabui cho tiki Ravguangc na khat swna kamei nunc ta kiu, Egypt khou rui zay patmei nunc ta kiu kanlou ni ti tha, as a mighty conqueror, kangam naina rihmei puan rui padik khulai rui ntaw hei, rih ganv khou ni slipper kummei kum kummei tuang azu tei phungc kai lana rih adaw ni tuang ki aniw tuang lungning khou thu cross twmei hei no ni nuh mak ge. Mi hei meic nui nimei tuang de, Jewsmei rui nganvna kumna loulou makmei pang ta re thei hei. Hei pang nunc guay gut ti makmei thu ni. Hei ni tu hei ti za khang lungcsimei thu gut pham dat ta lungcsimei ta piu e twmei tuang. Tei kumna khou hei lialou the. Kumna kaniw hei na khat ti si. Kumna dinc bam timei thu Paul hei ni Jewsmei ningtingmei khat the twna sa ding cho. Kamei ne ai commandment thaymei khou ningtingmei, ai rui na khamei khou, Phariseesmei khou ni tabui bui tuang khou rui ai hei kamei hei hakmei ding cho. Kamei ni Jisu ta reject swmei pu swna, kaniw tuang pumtan pang khou Stephen ta swluaimei nganvna kangkai khou lou kamei ta, heikumhmei nunc pang ta, Jisu, Jewsmei pang khou, ningtingmei pang khou Paul ni sw bam khou the. Kummei cho tiki Paul thu Ravguangc rui kata kawmei hei gospel kummei tuang lat rui kaw mak khe. Kummei cho tiki Jisu Khrista tuang kabumaengc pang khou Damascus khou kaw kamei ta. Hei tang thu kumna kamei rui Jisu, Paul rui sa bo tiki, his calling, kamei rui ata kawmei thu gospel dinc khang the twna sa e. Kumna world wisdom, kummei the. Ravguangc tuang, Ravguangc tuang a hei tei record swlou nang mak khe, pou thu pou thau the tiki. Ravguangc tuang kamei hei mpeyna theologian kumna chamloumei nunc the. Kum timei thu kumna hei tuang ningting guay tei convert sw pat lana Jisu Khrista khang thui pat lana gospel, Jisu Khrista tuang cross tuang cham hei thayloumei ningting tei rui na ni, ai rui na dinc da the twna sa e. Hei tei Ravguangc tuang ningting pang khou rui na, Paul thu sangayna Ravguangc tuang wisdom tiilouna, bumaengh gayna sa e aniu church hei kasiamhloumei hei. Paul khou Ravguangc rui tiiloumei ningting, ni ningting. Katuang Jewsmei na khang taanc bammei tei thu aniu ni thaylou ni tuang the. Mi cho tiki Ravguangc rui kakhang ningting tiilou twna kata zay kalouna kata hei. Kumna aniu ta hei mpeyna guloumei laa tow the. Kumna hei ti kumna aniu tuang verse 29 khou tei kumna sa the. Kumna Ravguangc hu khou gaeng sw mak khang. Sa e thu, kalou Paul rui na Corinthian mak khou church nai twmei tei, kaguayna nchamh ra rana bam khang katuang lungning tei kumna khat na tuang the verse 29 khou tei. Ravguangc hu khou gaeng sw mak khang. Kumna hei, mi lat hei, Ephesians chapter 2 tuang verse 8 le 9 na ti thu ani poulou ni e. Maansei hei, maansei na sw nimei thu Ravguangc rui kakhang kakhang ningting tiiloumei khou tei, ai ni ding the, mei ni ding the, gaeng sw nimei mpeyna nai tina the. Kumna sa e, Ephesians 2 tuang verse 8 le 9 khou tei ai poulou ni e. Kamei rui hei di daina aniu khang swlou the. Kamei ramh guayna thayna. Sum da. Chapter 2 tuang de da ai 1 tuang po twna. Chapter 2 tuang verse 8 le 9. Kalam thu zauzian rui nangniw ta lwmmei paan rui kanlou the. Nangniw taanv paan rui hamh e. Ravguangc tuang kaipat de. Hei zaeng rui mi khang hei meic gaanv khatna sini gaenv sw khang mak ge. Hei zaeng rui aniu hei aniu taanv khang chamdaloumei gaymei taanv, tei taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei mei nunc e. Church khou bammei nunc thu Ravguangc rui, Ravguangc tuang gay taanv taanv khang chamda nang ai Jisu Khrista tiki laatowmei e tiki thu, aniu taanv khang, hei zaeng rui aniu hei, aniu taanv khang chamdaloumei, chamdaloumei gaymei tei taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei nunc e. Aniu tei hei Ravguangc rui kasiamhlou tuang de, kumna Ravguangc rui chamdaloumei mansei nunc e twmei aniu muh nunc khe. Christian akhat thu Ravguangc rui aniu khang tabui chamdalou bo tiki gay taanv taanv khang, khatni Ravguangc tuang, Jisu khou kasiamhloumei nunc, gay taanv taanv khang chamdaloumei nunc the kum twna, ai hei thow cho ti the, gay taanv taanv khang ti the, ai thu meic rammei si bammei khou tei lay kazauh mak khe twmei hei aniu ningtowlou the. Mi hei Jisu rui kummei taanv khang kawlou tuang de. Cross khou theilou mak kiu, hei tuang taanv tei taanv khang, nzianna taanv khang, ai rui nzianna kamei rui cross khou theiloumei kumna, nzianna gay taanv tei thow khang cho ti the. Aniu khat khat khang ni, khat khat khang lwmlou makmei nunc bumaengh kum khang, ti lwmlou mak nga bammei nunc ta ta kaw pat da khang, gay taanv hei aniu taanv khang ata kawlou tuang de twmei hei aniu meic guayna ning khang tei kumna tina makumhlou the. Gaanv khatna sini nang hei ai taanc gay de, ai taanc rau de twna gaenv sw nuh ge. Lungcsimei ni, lungcgaymei ni, nang ta kasiamhloumei khou tei Poubauhmei khang kalou thim khou sa kamei tu kumna, Poubauhmei rui de, ai rui ramh ding e, lungcgaymei ni ai rui ramh, ningtingmei ni ai rui, Poubauhmei rui de twmei, Poubauhmei khou rana, Poubauhmei hym khang rana, sandat taandat o twmei hei sei tuang thim the. Kumna verse 30, 31 khou sa e. Nangniw ta Khrista Jisu khou tii kariulou the. Lungcsimei ta ni, bangc ta ni, nangniw ta ho zay kariulou thena church kanna khou bam the. Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou rui, Jewsmei ni, Gentilemei ni lwmloumei paan khou rui, khatni nangniw ta zay kariulou the. Kum twna ravchaptatmei, nthanmei, thuakloumei hei, nang ravchaptat bammei taanv ta bammei hei, nang nthanna, na khanungc Corinthianmei background khou bammei nunc tei kheiliak khou si e tw ding cho. Heikumhmei pang tei nang ta meic gaymei tiswlou dat bammei hei, ravchaptat dat timei ding thu ni, lunghlaic dat timei thu piu ding the ni si. Kumna swlou bammei tei, nang taanv paan rui ramh mak ge. Jisu Khrista paan rui de nang ta sw nthanlou bammei tei, nang ta piulou bammei tei, church rui, society rui piulou bammei tei, nang taanv paan rui ramh mak ge. Nang Jisu Khrista khou guangmei paan khou rui de. Nang thei kani tuang the. Mi cho tiki nang ta meic kuam kani, kai nimei khou rui nang ta kalou kan tuang the. Mi taanv thei, nang thow zaeng rui cho, nang tiipat gaymei zaeng rui ramh mak ge, nang gospel ding gayna, khatna che, ai rui na thay twna, ai rui karam twna sw khang ramh mak ge. Ravguangc rui de twmei Ravguangc khang tii o twna sa e. Gaeng sw ni thei, Poubauhmei rui taloumei khou gaeng sw o, verse 31. Jeremiah khou ni kum hi e, hei tei pou patlou guay dat ni e. Jeremiah, hei rui kaniw rui reference tiimei pang e. Jeremiah tuang 9 tuang 24, 23 khou tini, 23 khou rui pou kailou kham ni he. Ringhpouc rui kumna sa e, ningtingmei nunc rui kaniw ningting khang, tanhmei nunc rui kaniw pumtan khang, lungcgaymei nunc rui kaniw lanv khou gaeng sw lak nina re. Thowkumhmei rui gaeng sw ni thei, kamei rui Kata thaymei khou khatni kalam thaymei khou gaeng sw kandiu. Hei point kanei hei lou bam the. Ravguangc ta thaymei khou khatni Ravguangc lam, Ravguangc lam tw the Bible khou Ravguangc rui ningmei twmei kiu thaymei tei, Ravguangc lam khou thaymei, Ravguangc ta thaymei. Kalam thu ai rui nzianmei hei tingsaeng zaeng e. Ai thu nchumh nzihmei taanv e, mi hei rui ata tin e laalou e. Ringhpouc ai rui mi hei samei tuang e. Mi rui tuang Jeremiah tuang Bible khou hymei thu, aniu gaeng sw nimei hei ai Ravguangc hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc e twmei ai than than thiak thiak the ni. Kumbei zaeng khou rui kamei hei tabui taanv na tu bo twmei kaniw lam than than thiak thiakmei ta tei, hei khou tei thu nang gaeng sw ni the twna sa e. Kumna Poubauhmei Ravguangc kiu thow cho tw thu ai thu nzianmeipu the twna sa e khou hei. Ai thu nzianmei hei tingsaeng zaeng di the, aram nzian tho. Asei na thuan na ni, asei na anei latlou dara, asei lung nzian taanv namei kumna. Nang lat bam tei si tabui nunc guang ta pun sw ni na nzian bammeipu the tw tuang the. Ai thu nchumh nzihna taanv e, Ravguangc thu nchumh makmei, paap latmei twmei thu kakhou mak khe. Hei tei rui ata tinei laalou e se. Aniu Ravguangc tuang taanv tatmei na thu nchumhna tatmei kata Ravguangc rui neihla the tuang. Ravguangc ni karana neihla tuang si. Kamei tatmei guay nzih ngam, ganv khatna ta tina phay sui ti mak thu, kamei neihla e. Heikumhmei nunc khang tei sw nina re tw tuang the. Kumna ai neihla the, Ringhpouc ai rui mi hei samei tuang e. Nang ai asei aniu tuang application, aniu tuang panty khou, mi tuang Bible bam hei mpeyna pot ti baganv khou aniu khang suaihiam laa towmei twmei ke. Ravguangc hei thu nzianmei e twmei hei. Ravguangc hei ai asei suai nang sini asei atam palou ni tu mak ge. Thuan ni ai guang dat ri thei, ai ni asei guang dat ri thei, ata neihlana laalou puni de twmei laalou khou twmei ni, tithaylou pui tuang the. Kumna kata thaymei khou, Ravguangc Jisu Khrista thow cho twmei hei aniu thay suina thay khou, Jisu hei nang khang thow cho twmei ganv khou aniu tabui latdaw ni ni, ata guloumeipu e tw ni ni. Kumna daw nina khang the ni. Nang paap zaeng khou rui, aniu paap zaeng khou rui theiclou ding cho. Nzianpui zaeng khou rui aniu rui na, nang ta kawloumei hei kalou sa kanina karuh khou verse 29, 30 khou tei, 31 khou tei, Jisu Khrista paan khou rui nangniw ta tikariulou e, cross khou theicloumei paan khou rui nangniw ta nzianlou kan the, hei paan khou rui nangniw ta kawlou the. Kummei thei, alam khou thay da tho tw the tho, Bible hei aniu na Ravguangc lam thay nimei thu Bible khou na dina. Bible hei sei khou rui aniu thay nimei zauc di the twmei laalou khou, aniu guay gaeng sw nuh mak khe. Nang ti hei mpeyna, nang ti hei zay kaulou kan the, nang khou Ravguangc rui tiiloumei mpeyna gift na tiilou kan the. Ai rui kum tina twmei hei aniu hei kumna salou ni the twmei Bible rui chamlou the. Mi hei Ravguangc rui tiilou ding e, atuang panty tiilou e, ai sw hei mak bammei arui ramh ding e. Ravguangc rui akhang ni tiilou kumna thuanc ku e twna aniu guay kum thow kummei lu swan thaymei na ding the. Taanv heimei mpeyna nai the Ravguangc mei nunc khou hei, phuam khou bammei nunc hei. Mi hei Ravguangc khang aniu neihlana, Ravguangc hym, aniu panty khou rui kumna lungcdauhna bam khang the twmei hei aniu sei bahap talou khou kumna, nang ta ata Ravguangc rui nzian the twna sa e. Kum ti thu, Ravguangc rui ata nzian pi zaeng khou ata piulou the. Sei church khou kazat kaina nai the, uzo ni nai the, kumna dinhpouc ni nai the, mei khat tuang ni nai the, society nai ni the. Hei guay khou nang ta dai puni, tiam puni, akhang nang talent tiimeipu rui sa ni cho, nang panguh sin biu the, panguh sin ngammeipu tei tiilou the. Kanei sin bammeipu tei kanei tiilou the ni, akhat sin ngammeipu tei akhat. Ravguangc rui aniu khang kummei tei ngam tiilou e si. Kum twna nang ti ati hei kumna, mipu bam khou bammei thei dungc thei guay puni de twna, Ravguangc rui aniu mikphang, lwmloumei nunc mikphang khou nang ta lwmna swlou kamei khou ta, nang nzianna talou o tw tuang the. Nang dungc bammei dungc khou tei, nang phang pat rap tuang ganv, nang kapi sw ding bammei bam khou tei, Ravguangc rui na ni, nzian e twna sa se, nzianna talou o, nang ta nzianna thuloumei kumna, nzianna talou o, khatni nchumhna talou o. Mi hei sei tuang pary latdanv the. Kalam khou thu, hei khou tei gaeng swna Ravguangc hymdaih bam gang the. Aniu freedom fighter, Mahatma Gandhi ta aniu lu swanna ni, Indiamei rui sw bam na, kapanty kat patlou ding cho. Kum twna India freedom phangmei di kumna, kabam kathuicna khou Mahatma Gandhi ta aniu thuanna zay kauh bammei ni, Indiamei rui na. Hei ti kumna aniu Christian tuang biu khou thu, Jisu Khrista rui aniu khang kapanty kat patlou ding cho. Aniu tuang freedom fighter tina tingkauh thangc khang, ramh bam guayna khou, occasion guayna khou kata thuanc ku kauh khou twmei tuang e sei tuang lat bam hei. Maswlou thaloumei guay rui khou siamlou di tho.